Charles Gitau Kabiru niwe mwandiki mweru munene wa kiama kia FKF ruhonge rwa Nyandarua guku nake Ruben Kai agicagurwo ta muikariri giti mweru githurano-ini kia FKF kiria gitabaneirio tauni-ini ya Olkarau. Gitau ahotanite na kura 13 na kuhota mung'ethaniri wake wa hakuhi David Waweru Ragui uria wiyukirie kura 9. Gituro-ini kia muikariri giti Kai aiyukitie kura 13 iguru ria mung'etheri wake Joseph Runo Thotho uria wiyukirie kura 9. Nimeshukuru sana delegate wenye wamejitokeza asubuhi ya leo wakatekeleza wajibu kulingana na katiba, na leo wamejiamulia nani atakuwa chairman wa FKF Nyandarua County. Mundu wetagwa Ruben Kai ni ndenda kumcongratulate. Ni njui ni mundu wendete mibira muno, koguo ni njui au ndiratigirite ni wa gukinyukithia ikinya ringi positively nikienda twendelee gukuza talanta Nyandarua. Ona gutuika aria mahotanite ni magathiririe maumirira maya maugite ni mahuritwo cenga undu uria utumite mage kuhotana ta uria urari mwirigirira wao. Ahotani meranire kunyitanira na anyiti itemi angi a mathako na makiria mubira wa maguru niguo kukuria nginyagia ngathi ya iguru. We have tried our level best, lakini simply because of sisi tulikuwa tunakuja hapa juu ya game, lakini the moment tunaligiwa itwagitikira tondu watwaiga ati mundu angikira ni arenda gutuika guteithio kugikia kura no agiteithio guikia kura, koguo nikio twachengwa na ndori ciuga wachengwa gagitulia, koguo ndakiuga imeisha hivyo. Kama FKF Nyandarua na ofisi yangu yenye imechaguliwa hapa, kutoka leo tunaanza kupanga mpira ya Nyandarua, tuone kuna football inaendelea kutoka mwanzo, kutoka ligi ya chini mpaka zile vilabu zinacheza level ya Division 2. Na niĩ ndirauga ni Nyandarua ya shinda, tikai ika ni Nyandarua ya shinda maundu ma mubira na kaida ngiruta wira ika, koguo ithuothe no nginya tumunyite mbaru nikienda tuote gukuria hiyo cia andu a mubira wa maguru Nyandarua. Ona gukirio uguo ni gutumukite ngucanio mwahumwe ukiuga kuma na njama ya guthoga githurano kiu, ona gutuika mihango ya wikia wa kura ni cokereirie na warikirira gutari na ngahiha. Githurano giki kiuma gia gucokerwo thutha wa ahuraniri aya kunyitanira kura hindi ya githurano kiao kiria giekirwo muthi wa Aramithi. Ngiriboto Inooro TV kuma Olkarau, guku ni kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi.